guys, kembali lagi Goza. Kali ini aku lagi unboxing ini dong, kita pakai apa intinya? Aku tinggal buka aja. Wah, apa ini ya? Kita tapi ini masih doang. Ini ya. Tapi ada sesuatu. Coba-coba lihat aja. Terus satu lagi ini ada apa ini? Kalau ini wah, ini apa? Bagus banget. Ini juga bagus. Tapi ada satu lagi ya. Apa ini? Baju. Ada satu lagi pinky. Ini nyala pinky yang beda aja. Nyala kok. Nyala tuh pinky. Itu udah habis ya. Kalau gitu ya teman-teman, kita buka dulu ini apa ya guys? Tahu ya guys, ini apa? Kalau kita buka aja boleh buka ya guys. Bentar ya guys. Wow, lucu banget nih. Itu lucu banget kan guys tuh. Dadah teman-teman, sampai kembali. Nanti aku ketemu lagi ya. Dadah, komen ya dan subscribe.